le cœur de l'eau. Être le psychologue et le sculpteur de l'eau. Étudier ce cœur de l'eau si transitoire, ce cœur de l'eau souvent malade et sans mémoire. L'eau si pâle, on dirait une sœur du boulot, par le phare du couchant à peine un peu rosé. Mais, dormante, elle rêve à d'orageuses mers, et, somnolente, elle est la grande névrosée, en qui se plaint sans cesse un écheveau de nerfs. Fil caché, fil souffrant ramifié en elle, et qui parfois en des frissons, du remous, crispe sa nudité d'une douleur charnelle. Mais le mal est au cœur qui s'afflige dessous, cœur impressionnable et sous trop d'influence, puisque le ciel, jusqu'aux plus minimes nuances, rêve d'y transvaser son infini changeant. À peine d'elle-même et de son cœur qui dure, quelques endimanches et nénuphars émergeant, comme son propre songe en un peu de verdure. Maladif cœur de l'eau qui ne s'appartient pas, mais si soumise au ciel, si faible l'eau soit-elle, elle cache sa peine en de muets combats, sa chaîne violée dans des plis de dentelle. Pourtant on la devine en proie à l'idéal, et qu'elle a les longueurs, sous ses ondes mobiles, des filles de 13 ans qui deviennent nubiles. Et l'on dirait aussi que, parmi l'eau, le mal, mystérieux d'une puberté s'élabore. Trouble, frisson, pâleur, et moi d'on ne sait quoi, quand chaque nénuphar comme un sein vient d'éclore, c'est un nouveau-né, tout gonflement qui se tient quoi. Ah, ce cœur de l'eau vaste en qui tout s'amalgame, ce cœur de l'eau plus compliqué qu'un cœur de femme. Il faudrait pourtant bien un peu l'analyser. Ouais, mais l'eau ne veut pas que quelqu'un la révèle, et brusquement tous les décors sombrent en elle, dans un grand coup de vent, troublant comme un baiser. Et la voilà, pour que rien d'elle ne s'avère, qui s'est enfuie au fond de sa maison de verre. Le rêve de l'eau pâle est un cristal uni, où vivent les reflets immédiats des choses. Rideaux d'arbres, pignons, mâts des vaisseaux, ciel rose, auquel l'eau calme mêle une part d'infini, car leur mirage en elle est sans fin et s'allonge en une profondeur presque d'éternité. Les choses ont ainsi leur minute de songe, où chacune, dans l'eau, se semble avoir été et s'aperçoit déjà vague et transfigurée, car tout en y prenant conscience de soi, les choses dans l'eau vaste échappent à leur loi et plongent un moment dans un ciel sans durée. C'est ainsi que l'eau frêle a vécu d'irréel. Certes brièvement s'y réfléchit le ciel, mais si peu que ce soit, elle possède une âme, où l'unité divine apparaît par instant. Qu'importe les reflets encore intermittents, puisqu'ils y sont mêlés en une seule trame, et que dans l'eau déjà sont réconciliés des nuages, des tours et de longs peupliers. L'eau vivante vraiment et vraiment féminine aime le ciel comme en un hymen consenti, reflétant ses couleurs et sans nul démenti, car pour lui correspondre en tout, elle élimine les choses qui pourraient mitiger son reflet, et soi-même s'oblige à rester incolore. Quel émoi douloureux si le vent est raflé, ce cristal où le ciel lointain trouve à son chlore un fidèle miroir désormais nul et nu.
Il est des jours dans cet amour tout ingénu, dans cet amour du ciel et de l'eau, des jours tristes, où le ciel gris dans l'eau se retrouve si peu. Puis d'autres où l'eau gaie absorbe tout son bleu, bleu de mois de mari et de congréganistes. Mais c'est le soir surtout que devient mutuel leur amour, à l'heure où l'opamé ravi brûle des mêmes feux d'étoiles que le ciel. Plus rien n'est dans eux qui les diversifie. Ressemblance, miracle inouï de l'amour, où chacun est soi-même et l'autre tour à tour. Or, dans l'assomption de la lune opportune, comme l'amour de deux amants silencieux, pour se prouver, se réciproque dans leurs yeux, on voit le ciel et l'eau se renvoyer la lune. L'eau froide se compose une allure factice, de soumission calme autour, au vent, au soir. Mais elle cache en elle un vouloir subreptice, et le cœur de son cœur est hermétique et noir. À peine, dans son dédain, garde-t-elle la trace des lourds chalands qui l'ont remué un moment, et le visage humain demeure à la surface s'il cherche à s'incruster dans ce miroir qui ment. Miroir au teint bougeant qui s'éraille et dégèle, à plus forte raison le passage du neige. Mais quant aux arbres vains, dont c'est l'orgueil aussi, d'être répercutés dans l'eau qui les fait vastes, vite ils voient dépérir leur mirage transi. Même le clair de lune et les étoiles chastes, encore que l'eau fière et triste soit leur sœur, ne vont pas plus avant dans cette eau qui les porte, malgré leur insistance et leur air de douceur. Que ne va la lueur dans les yeux d'une morte? C'est que le cœur de l'eau, si résigné soit-il à tout ce que la vie impérieuse inflige, et le contraint à réfléchir dans son eau lige, ne garde des objets qu'un reflet volatile et se conserve intact comme un cœur de poète. Asile impénétrable, l'Oriane est descendu, des choses d'alentour dont le mirage est dû, mais où l'éternité du ciel seul se reflète. Dans le cadre précis du bassin d'eau dormante, où gît l'eau nostalgique et qu'un regret tourmente, tout est gris d'eau comme la fin d'un demi-deuil. L'eau se dilate, elle a des transparences d'œil, œil bénin, œil de femme où tout un ciel se rêve. Les mois de descendre en cet iris profond et dans cette prunelle où les nuages vont. Mais l'ivresse de s'y rêver divin est brève, car on se heurte vite aux si courtes parois, quand le cristal se brise en brusque désarroi, qu'un gouffre mortel, quoique exigu, succède à tout cet infini qu'on supposait dans l'eau. Mensonge équivalent d'un œil cher, d'un œil beau, qu'on voudrait habiter comme une source tiède, où l'azur sans limite irait à l'infini. Mais le voyage aussi dans cet œil n'est qu'un leurre, car derrière l'iris au cristal aplani, l'amour naïf qui plonge au fond, soudain ses peurs, se heurte et se fait mal à la froideur du cœur, dont le néant si proche est une vasque étroite. Et dire qu'on rêvait tout un ciel en longueur, et pour s'y dorloter des nuages de ouate. Ma voix
voilà de l'eau qui passe et triste et mire en elle la moindre affliction qui la frôle un peu, et qui, s'est résorbant, ironie éternelle, mais en sourdine et comme en filament de Dieu. C'est d'abord la douleur des grands sauts lunaires, les chevaux en folie où sont brillés les fils. Puis c'est le son aigri des clochers centenaires, reflétant jusqu'au fond leur nocturne profil. Or, ces clochers mirés laissèrent leurs cloches, et c'est pourquoi la voix de l'eau garde toujours l'air des cloches qui s'y survivent et détourent. Mais l'eau s'imprègne aussi du bruit des orgues proches, qui se traînent sur les grands routes d'où l'on sent la plainte, qui sont des plantes d'oiseaux en sang, s'égoutter se fondre en l'eau qui les délaye. Sa voix est triste encore d'un spleen plus volatile. La voilà s'affligeant du départ en exil, de la fumée au loin que la bise balaye, et qui, violentée, abandonne dans l'air ses voiles, et dans l'eau vient mourir toute nue. Que de choses enfin, bref comme un éclair, que la voix de l'eau mirée qu'elle continue, survivance de tant de reflets dans sa voix qui prolonge un peu les voix qui se sont tues, voix triste qu'on dirait posthume et d'autrefois, voix qui parle comme regarde les statues. Le cœur de l'eau pensive est un cœur nostalgique, cœur de vierge exaltée en proie à l'idéal, qui souffre d'être seul et qu'aucun ne complique d'un peu de bruit ce grand calme qui lui fait mal. Cœur de l'eau sans tristesse et cependant nocturne, cœur de l'eau variable et toujours ignoré, qu'un clair d'amour sans doute aurait édulcoré et qui s'aigrit au cœur à jamais taciturne. Certes, quelques reflets hantent ce cœur de l'eau, mais toute chose en y descendant se déflore, toute chose recule et devient incolore, y propageant un froid d'absence et de tombeau, et comme une douleur d'adieu qui diminue. L'eau n'en est que plus triste, attendant, l'air songeur, quelqu'un qui ne vient pas par la pâle venue, que les arbres myriades enfoncent dans son cœur. Hélas, le solitaire y fantasque frissonne, elle qu'on n'aime pas et qui n'aime personne, et qui meurt d'être seule en cette fin du jour, surtout que des amants vont devisant d'amour, et sur ses bords, dans elle, effeuillent des pages, bouquet de vœux que son silence a recueillis, propos final, l'humeur des volontés trop molles, ô belle Nucième, fleur d'un cœur presque cueilli. Par ces aveux que l'eau fiéreuse s'assimile, lui donne un émoi, toute une anxiété, comme si devenue elle-même nubile. C'était enfin la fin de sa virginité. Les jets d'eau, tout le jour, disent des élégies. C'est la forme la moins consolable de l'eau, car il porte haut dans l'air ses nostalgies, montant et retombant sous son propre fardeau. Tristesse des jets d'eau qui sont de l'eau brandie, mais nul n'entend leur mal et rien n'y remédie. Jets d'eau toujours en peine, impatients du ciel. Là, l'azur défia leurs altesses de lance, symbole édifiant d'une âme qui s'élance et pulvérise au vent son sanglot éternel. Car les sœurs des jets d'eau défaillent en cascatelle, et leur cœur est aussi comme d'un exilé, cœur caché qu'on entend pleurer dans des dentelles. Or, le moindre mirage est tout annihilé, dans les vases qu'en fièvre la moire élargit. Pour vouloir trop de ciel, elles perdent le leur. Mais lorsque la nuit vient,
jet d'eau en reprendre espoir en sa pitié. Et les voilà, frissons de plumes hésitantes, qui font monter à coups d'ailes intermittentes leurs colombes en un essor multiplié. Le ciel lointain des infinis de la Guinée, détresse des jets d'eau qui n'auront pas été, conduire leur ami becqueter la clarté, et goûter le divin aux lèvres de la lune. Tel canal solitaire, ayant bien renoncé, qui rêve au long d'un quai dans une ville morte, où le vent faible à son isolement n'apporte qu'un bruit de girouette en son cristal foncé, s'exalte d'être seul aux bonnes solitudes. Isolement par quoi son cœur devient meilleur, quand l'eau s'est peu à peu déprise et se dénude de tout désir qui lui serait une douleur. Quiétude où jamais ne descend et ricoche que le tintement frêle et doux de quelques cloches, frisson contagieux d'un but presque divin, doux canal monacal pour que le monde est vain, et qui, plein de mirages, est comme un ciel en marche, tout nostalgique en des recherches d'infini. Qu'importe, il vit déjà d'éternité, car ni les quais de pierre stricte, ni tel vieux pont d'une arche n'empêche la descente en lui du firmament, où la fumée éparse, ou doux renoncement, de le suivre dans l'air en chemin parallèle, où les signes royaux sur ses bords d'ouvrir l'aile, graduel déploiement d'un plumage inégal, qui mire dans l'eau plane un arpège de plumes. Ainsi le long du quai rêve le vieux canal, où les choses se font l'effet d'être posthumes parmi cet au-delà des silences et d'oubli. Mais tout revit quand même en son calme s'emplit. Or, s'il reflète ainsi la fumée et les cloches, c'est pour s'être guéri de l'inutile émoi. Aussi le canal dit « Ah, vivez comme moi !» et son eau pacifique est pleine de reproches. Les pièces d'eau, songeant dans les parcs taciturnes, dans les grands parcs muets semés de boulingrins, s'aigrisent, et non plus pour tromper leur chagrin qu'un décalque de ciel avec les deuils nocturnes. Une fête galante en nuages mirés, en nuages vêtus de satin soufre et rose, qui s'avance noué de rubans et parés pour quelque menuet ou quelque apothéose. Nuages du couchant souple falbala, à tour bouffant, panier sur des hanches aiguës, tout se mirent parmi les vasques exiguës. Et le siècle défunt revit dans le cœur là de l'eau qui soudain se colore, et croit revoir de belles dames sur ses bords. Des cœurs de l'eau, des pièces d'eau se remémore, lui qui songeait. Ah, qu'il est loin le temps d'alors, ce joli temps des fins corsages à ramage. Or ce temps recommence et le revoit encore, mais pour un court instant, l'ancien cher décor, souvenir qui repasse au hasard des nuages. Car c'est tout simplement cela, le souvenir, un mirage éphémère, une pitié des choses, qui dans notre âme est vide ont l'air de revenir. Tel, dans les pièces d'eau, le ciel en robe rose. L'eau, pour qui souffre, est une sœur de charité
qui n'a pu satisfaire aucune joie humaine et qui se cache d'où si le soir y ramène, sous une guimpe et sous un froc d'obscurité. Son amour du repos, son dégoût de la vie sont si contagieux que plus d'un le suivit dans la chapelle d'ombre au fond pied des eaux. Oh, tranquille, elle chante au pied des longs roseaux dont l'orgue vertueux l'accompagne en sourdine. Elle chante, elle dit les doux abris que j'ai pour ceux de qui le cœur est trop découragé. Ah, la molle attirance et quelle voix divine, car, pour leur fièvre, c'est la fraîcheur d'un bon lit. Et beaucoup, aimantés par cet appel propice, perclus, entrent dans l'eau comme on entre à l'hospice, puis meurent. L'eau les lave et les ensevelit, aussi courant, aussi frais que de fines toiles. Et c'est enfin vraiment pour eux la bonne mort. Cependant que, le soir, autour du corps qui dort, l'eau noire allume un grand catafalque d'étoiles. Le long des quais, sous la plaintive mélopée des cloches, l'eau déserte est toute inoccupée et s'en va sous les ponts silencieusement, pleurant sa peine et son immobile tourment, se plaindre de la vie par ce qui l'afflige. Il a lune bouchoir comme une fleur sans tige dans le courant, elle a l'air d'être morte, et rien ne fait plus frissonner au souffle aérien ce pâle tournesol de lumière figée. Ô dédaigneuse, sœur de mon âme affligée, qui se refuse au vin des calques d'alentour, elle qui peut pourtant mirer toute une tour. Ô taciturne cœur fermé de l'eau noire, tout à se souvenir en sa vaste mémoire d'un ancien temps vécu qui maintenant est mort. Cadavre qu'elle lave avec son eau qui tord des tristesses de linge en pitié quotidienne. Oh l'eau, sœur de mon âme, empire des noyés, se répétant le soir l'une à l'autre. Voyez, j'il est une douleur comparable à la mienne. L'eau triste des canaux s'est désaccoutumée de refléter le noir passage des vaisseaux quand l'hiver l'a figé là comme étamé. Mais parfois, certains jours, le dur sommeil des eaux, sans mirage en lui de la vie en allée, s'évapore. On dirait un recommencement et que l'eau, d'un air vague, encore un peu dormant, sort comme d'une alcôve au rideau de gelée. Ô nudité de l'eau dans le réveil de soi, reprise des devoirs de la vie affligeante, fuite du clair sommeil et des rêves, et moi, de l'eau qui se déclôt et qui se désargent. Or, ce désordre blanc qui jonche les bassins, ces glaçons bousculés qu'on est traversants, n'est-ce pas tout l'ennui, le désarroi précoce, d'un lit défait où pleure un lendemain de noces? L'eau triste, certains soirs, demande qu'on la plaigne à cause
cause de la lune émirant sa pâleur. Les roseaux sont, autour, des glaives de douleur dans la lune qui saigne, car la lune est le cœur, le sacré cœur de l'eau, emmaillotant sa plaie au linge du halo. C'est un aquarium qui montre à nu le mieux, dans son eau compliquée, entre des murs de verre, le cœur de l'eau, scruté par l'angoisse des yeux. Là, vraiment net et sûr, le cœur de l'eau s'avère. Or, dans ce trouble glauque, on trouve un peu de soi, un peu du cœur humain qui se tient clos et quoi, impénétrable cœur plein de choses confuses, qui dans des murs de verre aussi semblent recluses, cœur mystérieux comme un aquarium. Rêve en léthargie, embryon de pensée, trempant dans une eau morte, aux pâleurs nuancées, qui se peuple comme un beau songe d'opium, écailles reluisants, nageoires remuées, mais dont l'élan se brise aussi courte parois, désir s'évertuant sur des minéraux froids, fourmillement visqueux de formes engluées, et d'espoirs indécis, souffrant d'être captifs, qui se crispent dans les varechs aux mailles noires. L'eau glauque se dilate en argentine moire, quand s'agite un des mille êtres végétatifs, remuement éternel dans ces tours nonchalantes, que la maligne ardeur des bêtes violentes, ombre aux contours nets qui viennent, puis s'en vont. Aquarium du cœur, honteuse somnolence, que tant de couteleux mauvais désirs défend. Ah, comment devenir un bassin de silence? Et comment devenir, par quel renoncement, un aquarium nu, vidé de son tourment? Vers où les poissons noirs ont cessé leur passage, âme sans passion, cristal sans tatouage, aquarium du cœur devenu nouveau, n'ayant plus que la claire innocence de l'eau.